Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg uas hnov thiab tshua. No kuv yuav tham ib zaj dab neeg rau peb sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias nyuj thiab neeg khoom noj khoom siv, neeg noj li cas nyuj noj li cas. Yog ntawd peb sib cog mloog seb kuv tham zoo li cas. Thaum ub Yawm Saub yeej tso tib neeg thiab nyuj los. Yog li ntawd, thaum nyuj thiab neeg los rau nyob lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb no muaj hav zoov, toj roob hauv pes, ntsuab xwb xiab xwb. Thaum neeg los txog lawm lub sij hawm ntawd neeg tseem yog liab, ces nyuj yeej yog nyuj lawm. Thaum nkawd los nyob rau lub ntiaj teb no muaj hav zoov loj loj, ces tib neeg txawm mus nyob rau saum ntoo, pw rau saum ntoo, pw rau tej ceg ntoo muab tej ntawd los tiag ua lub chaw pw. Yog li nyuj thiaj nyob rau hauv av noj zaub rau toj roob hauv pes. Ces nkawd muaj ib hnub nkawd los mus haus dej, ces nkawd sib pom, ces nkawd txawm sib txeeb dej haus. Ces nyuj haus ntau ces nyuj haus tag ces neeg tseem tsis tau haus, vim hais tias neeg haus me xwb. Ces neeg hais tias neeg yuav haus ua ntej mas nyuj mam haus tom qab, ces nyuj tias nyuj tsis kam. Yog ntawd ces cia wb mus sib hais saum Yawm Saub, ces nyuj thiab neeg rov qab nce los rau saum Yawm Saub. Los txog saum Yawm Saub ces nug Yawm Saub hais tias, wb nyob ntiaj teb es dej me me xwb wb tsis txaus haus, ua cas tsis txaus haus no? Yawm Saub nug li ntawd. Ces neeg hais tias nyuj haus ntau ntau es nim no nyuj muab haus tag, nyuj haus tag lawm es kuv thiaj tsis tau haus no. Yawm Saub thiaj txim txim rau nkawd hais tias, yog li ntawd neb mus ces txawm los nag npaum cas los koj yuav tsum tau mus noj zaub tom tej, muaj lwg los koj yuav tsum noj ces koj txaus lawm thiab. Hais rau neeg tias koj yuav tsum haus me me xwb, koj txhob haus ntau ntau thiab. Yog ntawd nkawd thiaj li pab tib npas nkawd thiaj rov qab los rau ntiaj teb no. Thaum nkawd los ces nkawd thiaj hais tias, koj nkees nkees ces cia koj rov qab mus rau ntiaj teb, koj nkees nkees ces lub sij hawm thaum ntuj los nag lawm ces txiv hmab txiv ntoo txi koj noj ib lub sij hawm xwb na. Nyuj hais li ntawd rau neeg, ces neeg thiaj hais rau nyuj hais tias, koj nkees nkees mus ua zaub mov noj ces koj muab tej zaub tej mov tsuj tag, tej nyuag qab ke qaum kev, tej nyuag toj roob hauv pes yeej yog koj zaub tag, ces koj pw pw ces koj cia mus noj kiag ntawm tej nyuag ntawd xwb ces tseem tso quav ru los lo me ntsis los koj noj kiag na. Nyuj tias aw, ua li ntawd. Ces nyuj hais rau neeg hais tias, yog ntawd ces lub sij hawm os muaj txiv hmab txiv ntoo ces kom muaj caij xwb na, koj noj raws caij xwb os. Thiab koj tub tub nkeeg ces koj noj mov noj zaub hlawv xwb os, es kom siav tsawv xwb na. Koj noj cov ntawd koj noj zaub tsis tau, noj cov zaub nyoos li kuv tsis tau. Ces nws tias ua li ntawd os, nyob rau ntiaj teb no ces ua li ntawd os. Ces nkawd thiaj li los sib tham sib tham ntawd los txog ntiaj teb no ces thaum los txog lawm lauj, ces pom toj roob hauv pes qhuav nkig nkuav lauj. Ces neeg tseem hais rau nyuj tias, txawm qhuav los koj kav tsij noj na, ntsuab los kav tsij noj na, koj nkees dhau lawm. Ces nyuj tias ua li ntawd os, koj yog neeg ces koj yuav tsum noj cov mov hlawv thiab mov kom siav xwb, tsis pub koj noj kuv cov zaub. Txiav tu nrho txij hnub no lawm tod. Txij li ntawd ces nkawd thiaj sib txiav txoj kev sib huas zaub noj ntawd lawm. Ces neeg thiaj noj zaub mov siav thiab noj txiv hmab txiv ntoo raws caij xwb, ho nyuj thiab twm thiab lwm yam tsiaj ces thiaj noj zaub ua li hais nplooj hmab nplooj ntoo, noj nyom noj tauj noj mov txhov tej no, vim hais tias tej no nws nyob rau toj roob hauv pes, txawm qhuav npaum cas los thiaj ua siab noj, txawm tib daim nplooj qhuav qhuav xwb los nws ua siab zom. Thaum nws zom ces nws tu siab nrho, thiaj ntuav rov qab los hais tias zom tsis tau, lub kab phob zom tsis zoo ces rov qab ntuav los zom dua. Thiaj zom mus zom los li ntawd, ho tib neeg ces txog tam sim no thiaj noj mov siav, noj tsis tau lwm yam, noj tsis tau zaub li. Nyuj ces thiaj ua siab noj zaub thiab haus dej xwb. Nej sim xav seb tam sim no puas yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws. Li ntawd kuv zaj me neej neeg ntawm no, zaj me dab neeg ntawm no los hais tso tseg li no xwb. Peb mam li sib cog mloog lwm zaj los yav tom ntej yom. Ua tsaug ntau tus pab los mloog thiab lub sij hawm.